Гьуьрметлу районэгьлияр, алай вахтунда чи районда дигидайцерин къурулушда дегишвилер тун, инсанрал яд агакьарун патал тухузвай кӀвалахар давам хъжезва. Исятда чун атанва Вини СтӀалрин хуьруьн сергьятдиз, ина районда кардик квай Минмелиоводхоздин церин управлениеди, адан гуьзчивилик кваз Кировский каналдал еке кӀвалахар тухузва. Малум тирвал, 15 лагьай сентябрдилай Кировский каналда агъадихъ галай хуьрериз ва яд кӀанзавай арендаторриз, майишатриз яд гун акъвазарда, вучиз лагьайтӀа инал еке-еке капитальный ремонтрин кӀвалахар, туькӀуьр хъунин кӀвалахар кьиле физва. Санлай къачурла, Минмелиоводхоздин церин управлениеди тухузвай кӀвалахрикай, абурун планрикай чна тӀалабда лугьун чкадин церин управлениедин директор Закир Абдуллаевич Ибрагьимовай. Дугъриданни, исятда чи мелиоративный системадин состояние хъсан тир акурди, чна исятда квез чизва, уже са шумуд йис и планар, и проектар авуна, чна ийизва реконструкция Кирова вторая очередь. А вторая очередь лагьайвалда, чи первая очередь чна это головное сооружение, водозабордин кӀвалахар авур тир, ещё в 10-м году куьтягьнавайди абур. 10-го, 9-м году авуна хьи, 10-м году чна уже итар ахъайнавайди гьаниз. Ахпа алава яз чи системадин гзаф чка чӀурузва, ингье исятда чулай чкадин, и Юхаристальский зонада кьве посадок авайди я, пикет 83 плюс 50, 85 плюс 60, и абур садан 30 метров, садан 100 метров протяжённость авай посадокар авайди. Лап чӀуру гьалда аваз патахъ хьана икӀ квез хьанвай тир, къе пака чкӀида лугьуз. Илани гъейри авай тир Алкадарский зонада, Алкадар хуьре. Гьана авай тир и 60 метрдилай посадок. Амма чна хъуьтӀуьз авуна, гьам чун вахтунда агакьна, гьам чкӀана, чи кас пул защищать лугьуз акурди, гьам чна вахтунда восстановить авуна. Закир Абдуллаевич, заз икӀ лугьуз кӀанзава, быстроток чаз килигзавай ксар гъавурда кьун патал, быстроток вуч я, сад лагьайди, ва и тухузвай кӀвалахар квек ибарат я, вучиз гьа кӀвалахар тамамарзавайди я? Быстроток язва ихьтин каналдин и физвай уровень ма, и аваз ма каналдин. Вегьен лагьай, аваз лагьай вегьен кӀанзава нижний ярусдиз, вучиз лагьайтӀа отметка дегишавайда ина авазва холмистый чка жедани. Ахпа дальше уже протяжённость каналдин физвач, и видзава каналдин яд, са 5, 10, 15, 20 метрдин гьикьван кӀанзаватӀа агъуз. Яд зарб физвай чка. Ахпа зарб физвай чка я яд. Ихьтин наклонный чка я, лотковый система хьтин. Ахпа гьана гадаз отметка каналдин. И ахпа кӀаникай жезва водобойный колодец, гьада скорость гасить авун патахъай, секинрун патахъай. Исятда инал шлюздин патав гвай чӀутхварарни хкуднава, гьахьтин чарасузвал авани? Исятда и чка язва кас ки, гьа, 83 плюс 50 я, инал алай подпорная стенка алай тир. Им язва распределитель левый, чи гьамиша ихьтин жалоба авай распределитель, ам ихьтин туш фадлай. И лотковая цина уже 30, 33 йис хьана уже. Ну, и уже физически износ хьана абурун чкӀизва. Ахпа им чна кутурди я и Киров вторая очередьдик. Ида квазва чи, конечно, Садаркентский канални ква, гьадан до конца си кӀвалахар тухузва чна, исятда куьтягьнавач гьелелбурни. Но им чарасуз кӀвалах тир, им чна лагьанвай тир, и зулуз чна кӀвалах гъиле авуна, и куьтягьда лагьана. Исятда чи Кировский системадиз чна куьне кӀелмата чна гъиле кьунвай тир, и подземный галерея 130 метров михьда лагьана. Ахпа гьана чна гъиле кьуна кӀвалахар авайди я, финансовый средства кхьена, хуьрери кӀватӀун акурди, чи после совещания главы, абуру са совещание, са хуьруьн главай гайиди пул, Карчагский глава. Вот, исятда чна гъиле кьунвай быстроток 83 плюс 50 метров и 85 плюс 60 метров. Ибур кӀвалах ва абур гъун чаз аквазвайди, гъун патахъ чка быстроток гьам я. Исятда квез аквазвай техника кӀвалахзава, ина чеб вири яз облицовкаяр. Вири обновить хъийида, цӀийи железобетонный русло жеда адаз, надёжный. Ахпа чи фикирда гила са варз, варз уже куьтягьна кӀанзава. Кьведни. Инал чаз аквазва шлюз, шлюз хуьрериз яд къвезвай къубу я, гьадан лугьудайвал уровень вине ава. Исятда икӀ, ма, и шлюз язва распределитель левыйдин, ам я, и головное сооружение, ида хъвазвайди, левыйдиз хъвазвайди. И отметка, ну, хкажун патахъай на подпорное сооружение жедайди. Подпорная стенка. Дальше фида быстротокдай яд и агъа ярус, фида кӀаник квай ярусдиз. Ахпа ибур куьтягьайвалда и, ну, водозаборни уже регьят жеда, са гьал ихьтин, атӀа чка и сохранность жеда объектрин. Ахпа, ну, даже ина агъуз, ина ибур мад я, гзаф чилер мад я, ина агъуз, Кьулан СтӀалар, Агъа СтӀалар. Вири шумуд хуьр ава? Вири и каналда ирид хуьр алай. Вот. Ахпа ина агъуз абурни уже гарантированно яд хъжеда. Ахпа потеряни тӀимил жеда, и повреждение гуфна, и кӀвалах галай чкайра абуру, и кӀаникай пазл хайир жезва, гзаф чӀуру гьалда авай тир. Так что вири хъсан гьалда къведа ма канал. Исятда куьне яд атӀанвай, хуьруьн майишатдал алахъзавай багълар гвай ксариз зарар авачни, зиян жезвачни? Зиян, конечно, жезва, им яд авачир гила исятда хьи вахт я, ну, исятда финияр, помидорар мара я. Ну, чара авач, вучиз лагьайтӀа къе тавун хьайитӀа, пака чавай гьам жеда, мумкин чи до конца года, ну, генани четин хъжеда. Но гьадан килиг тавуна гьа кӀвалах авун кӀанзава исятда. Санлай къачурла и куьне гъиле кьунвай кӀвалахдиз и гьикьван пулунин такьатар ахъайна, сад лагьайди, ва кьвед лагьайди, гьадан лугьудайвал, мензил, объёмар гьихьтинбур я? И пуд быстротадиз ахъайнавайди 7 миллион пул. Ахпа исятда Алкадас куьтягьнава. Ахпа куьтягьун патахъай гила чаз чи подрядчикди лагьайвал, чпи кьве быстротакни, кьве бригада авун хьиз фад жедайвал, гьикьван фад жеда, гьакьван фад лагьанвайди я, и халкьдиз зарар тахьун патахъай. Исятда чалай чка ийизва водобойный колодец я. И чӀехи адан быстротакни 100 метрла. Идан облицовка барбатӀ хьана чкӀанвайди вири, чкӀана и ана пазухайра вири, это, итар обратный канал хквез, къене патавай полосар хьана. Плита вири наклонить хьанва, канал заводзавайди я. Короче, лап аварийный состояниеда ава. Ахпа ина халкьарин гафуна и гьар тавар лугьудай тир, ина чкӀиз кӀвал кичӀезва чпиз. Эгер ам чкӀан хьана хьайитӀа, чкӀан хьайитӀа, и кӀвале зарар жеда, и чка наклон авай, ишли уклон авай чка я, ина мумкин лап хата кӀвалахар акъатун арадал. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва чи районда шаз гъиле кьур, лугьузвайвал, Кировский каналдин кьвед лагьай очереддин бетонный участокдин акьалтӀарнавай чка. Исятда чун алазва ашагъиз фидай муьгъ, ина кутунва труба. Инал са жуьре проблема авайди чаз Закир Абдуллаевича лагьана. Ина яд ахъай авайди, и канал лап хъсан канал хьана исятда, облицовка лап хъсан, ихьтин претензияр чаз авай туш адаз. Ахпа ина авай тир, квез акурвал, ина труба авай тир, и старый, ана, системадин канал тир ам. Ну, гьадан отметка са микьван икӀ цавуз акурди исятда, ахтана и йикъара хтанвай Тельман Набиевични, Тажир Бакарович, проект, ам я, главный инженер проекта гьам я. Ахпа чна обходар вири авуна, и инавай кьван вири недостаток чна отмечать авунва. Ина исятда чун алай чкадал гьихьтин проблема ава? Ина проблема авайди я, исятда ина кутун кӀанзава са канал, са труба мад. И муькъуьк. И муькъуьк кутун, ма ещё вскрывать хъийида цӀикьвед. Кутада дополнительный труба са метр. Агъуз вегьена кӀанзава. Агъуз отметка вегьеда, ина къвезвай кьван, ин почти 3 куб кьван яд гузвайди секунду. ЧӀехи объём я лап, ина подпор тахьун патахъай, ина алатна фидайвал уже дальше. Ина чаз препятствие тежедайвал. Ина чаз аквазва линия яна, значит, гьадан вине ава, яни ина квай труба. Ахпа гьар решение чна уже согласовать авуна, кьабулнава. Ахпа ина агъуз, угъа поворот алай тир ахьтин, а чка вскрывать хьиз михьна, ана нормально физва, хъсан яд физва. И адан къубудин ихьтин бетон квачир къубудин гьикьван яргъивал? Идаз 3 километр протяжённость ава. Ахпа инлай чна гила мад ихьтин дополнительно абур ихьтин согласовать авунвай кӀвалахар ава. И гьар потребительдиз ихьтин удобный чкайрилай ихьтин эцигзава водовыпускар. Уже капитальный эцигна, чпин адахъ проектдихъ галаз связанный кӀвалахар, кьадайвал. Ахпа ина агъуз чна, чун исятда фида гъвечӀи кьиле авайди проблема, гьана авайди чи труба. Вот, гьам язва чи и по косогорному участку физвай труба я, гьа и яд кьабулна кӀанзава трубади. Ахпа ада диаметр и входдилай са 250 метров язва шестисотка, ахпа дальше физ 400 труба. Ахпа, конечно, 2,5-3 куба ахъай авайтӀа, гила а трубада мумкин кьабул тавун, вучиз лагьайтӀа исятда авай условияра. Гьадан патахъай чун гила идан ацукьна хьиз ихтилатар вири авуна, чна съёмкаяр авунва. Ахпа гьадан проектни чна дегишарзава. И яд фидайвал вири гьа трубада. Гьа кӀвалахдиз чун чкадал килигин. Чкадал килигин. Исятда чун, гьуьрметлу тамашачияр, атанва кар алай чкадаз, КӀварчагъ дередиз яд гузвай вини кьил язва. Инал, лугьузвайвал, и каналдин ремонтный кӀвалахар куьтягьна. Закир Абдуллаевич, инал гьи кӀвалахрин, вилик квай месэлайрикай чаз куьне галай-галайвал, чун ва чаз тамашдай ксар гъавурда кьадайвал лагьана кӀанзава. Исятда чаз аквадайвал ина 3 километр авай тир и земляной руслода авай канал, гьам исятда михьна куьтягьнава. Чна и недавно чи подрядчикарни галаз, и главный инженер проектни галаз чна ятарна хъсан испытанияр авунва. Чна испытание авайди я, ихьтин авай амукьнавай недостатокар чиз жедайвал, и уже в процессе эксплуатации жезвай проблема чна выявление хьун патахъай вири и кӀвалахар чна авуна. Ахпа гила чна, квез аквазва, и каналдин отметка чна агъуз вегьена специально, вот ана къведай скорость гзаф жедайвал, и, соответственно, идан эксплуатационный параметр канал гила гзаф хьанва, индаз кьве-пуд хьайитӀани кьабулда вичи без проблем. Инал чаз аквазвай вуч я лагь ман? Им язва и участок и перехода в трубу. Ина физвайди я уже и трубада аваз агъа нуьцӀуьгъиз, нуьцӀуьгъиз зикиз. Ахпа гила ина хьана чаз ихьтин проблема, ну, гила, амма проблема гила ихьтин, реальная проблема тир чаз, жеда кӀвалах чизвай ма чаз ихьтин. Вучиз лагьайтӀа труба рассчитана на 300 метров, 300 литров в секунду. Куьгьне труба я, куьгьне труба я кумайди. Ахпа гила гузва 10 цвет гзаф. Естественно, и трубадиз ам фидач ма. Гила чна авун кӀанзава ихьтин ма, водоприёмник. И участок чна, ина проходка чна уже согласовать авуна Абакарчахъ галаз, Таджи Абакарчахъ галаз. Ахпа ина чна переход ийида рекьин кӀаникай в трубе, дальше открытым руслом тухуда агъа, адан и гуьнедал кьван, и приграничный чкадал. Гьанал чна эцигда ама водоприёмник, чӀехи водоприёмник, колодец, уже поглубже, кажется, 2 метра кьван глубина жеда адаз. Ахпа гьада кӀаникай отметкадай къачуз чна трубадиз атӀада и гуьнеда физвай. Ахпа гьада кӀвалахида хъсан, и уже сифон будет засасывать воду, всё, и чӀехи объёмни кьабулда. Гьахьтин решение чна кьабулнава, гила ада проектный кӀвалахар уже куьтягьзава, и неделя къведа, и къведай неделяда. Къведа чи министр, министр сельского хозяйства къведа. Ахпа, ну, мад ихьтин са обход хъийида, гьанал решение чна, видимо, тестикьар хъийида, вири куьтягьда, согласованияр. Ахпа и, ну, в ближайшее время чна куьтягьда суракар и проходкани гъанал чкани туькӀуьр хъийида. Гьахьтин чи согласование хьана. Ахпа им ихьтин, амма и хатал авай чка вуч лагьайтӀа, ина квез аквазвай, ина гуьне я, ина гьа каналдиз хъсан яд чӀехи объём аваз, чӀехи расход аваз. Ина перелив хьайитӀа, чкайра вири тухудайди, ну, катастрофическая ситуация жеда. Ну, цин гелерин цӀарар чаз гелерар аквазва, и канал кьабулда, чаз гелерар аквазва, ну, тушка, и турбади къачун тийизвайди. Къачун тийизвайди. Ахпа и чка авайда чаз уже адан параметр чна дегишарда. Ахпа стабильно жеда вири адаз и водообеспечение дередиз. Ахпа амукьай яд гила планироваться даже агъа адаз и чи Табасаран районда даже жедайвал. Амукьай ятӀа гила гьаниз хъфидайди ма чи. Гьанизни уже почти 1000 с лишним гектар гьаник квайди я, гьа чилерни квайди я, яда каналдик. Так что значимость чӀехи я, и так что сертиз чизни тежеда и каналда. Ну, и кар, вири кардик катайла, КӀварчагъ дередин, лугьудайвал, са шумуд бубайрин эрзиман мурад кьилиз акъатда ма. Заз чиз, акъатна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа ихьтин, ну, гьахьтинбур чаз вири аквазва жезвайди, вири нормально, это канал бетонный русло лап хъсан, исятда лап хъсан состояниеда ава, ана атайвайди катна къвезвай яд я. И промежуточный препятствия вири чна устранить авайди я. Халкьдиз лап герек кьадар ятар жеда вири. И гьанвай мумкин я, поливной чилерни гзаф хъжеда. Артух чкаяр кутун хъийида халкьари чпин кӀвалахар туькӀуьрда ма. Инал алай и Юхаристальский зонадин чилерни катзава ник, Куркентский чилерни кат хъийизва. Ахпа даже гуьнерикни исятда ана насос кутун хьайитӀа, гьаниз яд гудай къайда хьтин возможностар хьана уже. Ахпа, ну, и йикъалай ближайший са варз, кьве варз и кӀвалахар куьтягьда. Заз чиз уже гьахьтин возможностар ишлемишайди жеда. Къведай сезон. Чаз лугьуз кӀанда чи агьалийриз, чи хуьрерин главайриз, и Кировский каналдай яд къачузвай вири водопользователриз, водопотребителриз. Исятда и кӀвалахар гъиле кьунвайвиляй, чи это квез акурвал быстротокар ремонтзавайвиляй, исятда чна Кировский канал яда гвалнава, гьа кӀвалахар куьтягьдалди. Так что ихьтин проблемаяр авайди чир хьурай халкьдиз. Но проблема вири решать авун патахъай и цин вопросар къведай йисуз ихьтин проблема тахьун патахъай хьанвай проблема я, но чарасуз кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа исятда ахъайна пулар осваивать авун кӀанзава, вахт тӀимил ама. Гьа патахъай хьи, чаз пачавал хьтин ам тахьурай, наразивал тахьурай, но чара авачир кӀвалахар, чи халкьдиз хийир авай кӀвалахар вири. Гьахьтин предложение чи халкьдиз чир хьун патахъай. Вахтуналди хьайи ихьтин четинвилериз таб гун тӀалабзава ва эгъун тӀалабзава. Сара, Закир Абдуллаевич, гьелбетда, еке проект я ам, неинки чи районда, гьакӀ Кьиблепатан Дагъустандини, гьакӀ санлай къачурла вири Дагъустандин и проект Минводхоздин тухузва. Чаз чизвайвал, и проект кардик акатайла 2000 гектардилай виниз чилер цик акатда. Ахпа гьадалай гъейри чаз лугьуз кӀанзава, это и Дагъустанда авай кьуд проектдикай са проект им я, ихьтин чӀехи проект. Еке проект. Так что Сагърай, чухсагъул квез, чна умуд ийизва и кӀвалах куьне акьалтӀардайди ва зул алукьдалди агьалияр целди таъминда.